музыка болады ма? Келінім бүгін вторник деп бұл бағдарламаға сағынып жүрген, іздеп жүрген сағынмын ғой бұл өмірде бір жанды ғой. Сені іздеп бұл өмірде, бұл жалғанда шықтым ғой эфирге де бұл өмірде халық көрсін деп таныған білген көрсін деп айтсын ғой деп мен сені іздеп келдім. Наргиз жаным, сені сүйем, кешір мені. Тағы да кешірім сұрайым. Ұсынысымды қабыл ал бұл өмірде. Балам жетім болмасын, әкесі қалмасын бұл жалғанда. Көрдім ғой жаңа фотосын, мәз болып қалдым ғой бұл өмірде. Сені сүйем өткені, жалғыз сені ғана. Кешір мені, жаным мені, кешір мені. Кешірім тағы да, кешірім сұрайым бұл өмірде. Рахмет, бұл Қуат, кешірші мен, Қуат, мені кешір. Мен бұдан кейін өлең жазбаймын, болды. Мен, болды, мен бұдан кейін өлең жазбаймын.